Sir, tini ni je odhibesono je police bill tei customary bill aborok je nangkukmani bill abo pass wngmani twi ni bahai ma tong? Omtwi chini dophani protection ni bagwi, dophano kuchuk tisana bagwi je bill phaio, obono no jotono opposition, treasury jotono miliwi pass khlai rohorkha. O pass khlai rohorwi ulo abo jokhono samung chengnai ba samung changjaknai, aphuru je prosasono tongnai treasury bench rok kaham khlai soi soi khlai chalok tong hinwi chini kaisa uansukmung tongo. Phainai salo chini dophani kaham wngya wngla kaham nungnai. Police bill to tabuk pass wngkha. Abo buphuruni simi sep naharjakno, bomo hai ma? Borok sao rang tongkha hwnkhe to January maso phano wngnai. Kintu rang naharnani nahaiya, sannai, naharnai bai rinai jodi bwkha miliya hwnkhe bek le rang mannai ba. Kintu central government ni rang phaio state government o, state government ni rang phaio ADC o. Kintu oro hwnkha, je chini oro o jodi ADC o jodi rang phaikha hwnkhe recruit khlainai hwnkhe ba. Tabuk Delhi ni simi jehetu rang phaio state o, state ni simi rang phaio ADC o. I ADC o rang phaikha hwnkhe abo agini je rang phaimani abono thik thik khlai EC rok rohoya, kaham khlai EC rohorkha hwnkhe teisa rang phannai. Kintu tabuk ang je nukmani je double engine sorkar hinwi je rang phaio phaio hin samani, double engine hinwi triple engine hinwi rang Bharat borsho o kom kwrwi. Kintu nwng naharnani rwngya ba sannani rwngya, karon joto din porjonto utilization certificate state government ni thani ADC rohoya khe rang maya. State government bo joto din porjonto utilization certificate jodi kendro rohoya khe rang manya. Aboni bagwino chwng je rang rohormani abo khoros khlaimanno abo clear khlai rohoya hwnkhe kundin rang manya. Abo agini no clear wngkha hwnkhe rang rohornai. Hwnkhe aboni bisingwi bo chwng jeta opposition bench, treasury bench joto miliwi rang nahawi abo kunu political color, political party ni base khlaiyawi rang rohorwi chini dophano develop khlaiwi chini ADC ni prosason protected wngthong abono chwng nai. Nini le naharmung de tong tabuk o rang rokno bomtwi khe tubui phaimanno omo hai rok? Tabuk bill pass wng thangkha, phiyaba rang si kwrwi hwnkha khe bill pass wngmani kunu mane da tong? Rang rohoya wngnani ang kunu badak wngnani proshno se phaiya. Abo sungmani se wrong. ADC o rang phaikha hwnkhe ang kasunno ba. Abo kunu mote kasiya. Rang rohoya hwnkhe je tan bagwi rohoya hinse sungnai. Aboni bagwino chini bwsarok jephuru chini thani rang nawi khoros khlai phuru no chwng busu rang na. Ok, bahai khlai khoros khlai kha hin sao hwnkhe rajya sarkar state to rang rohoi khoros khlaimani jodi rohoya hwnkhe kisa rohormani no se kaham khlai khapang srangni maya hwnkhe tai kwbang Ishwar phano boksin glak. Aboni bagwino kaham khlai chwng utilization certificate rohorna nang. Sir, tabuk je ADC police najakmani amo Tiprasa rokni bagwi bwswk hamkrai wng thangno? Police najakmani seba peon chakri najakma phano je dophao chakri najago keboni hamya wngya. Police wngthong, peon wngthong, je kunu kerani wngthong, chakri bani dophani kaham. Rang mano bo family bachao, dopha bachao.